Mbesa na hiyo tukona muntu waendi bubwega agatutetheria no tukene muno tutikwenda kuga thirikari yake nontu kinya kera ningi tugateithia thirikari no tukene na no twenderete kwandikira thirikari indi witika kuga tutigucotethio thirikari. Aritwa baba baririgirwa kuigwa barikitie kirachi kia mbere ikija ukinya mweri wa 12 mwaka uju. Nkiripotera Weru TV kuma gichigo bunge ya Chukaigamba Ng'ombe Mbita wa Samuel Gaishima. Angera kunate county commissioner wantereche Meru nende neterete akira kemacho ka chukuru kira arito nende baraba kumafumu nyuma ya kwerwa KCPE neterete akira kinyaombani na kinyamadina ya rito baraba kwitha baichoka mkemubango 100% transition areterete nende akira kiachiari bonde otira anaiba kinya chukuru mudhuri murioki nandatoi kwambira ntikwena na rito baria batonyete form 1 bakwambia gwita machukuru gituminande tukinyete ofisini county commissioner Meru Frederick Ndunga uraugite nandi morotho jwao ni gutigira ritwa 39 baba itikirwe KCPE bagwita bonde form 1 onto bubu bukarikithwa mwankinya maturene. Na tarajia kwa wale waliofanya mtihani katika kaunti ya Meru 39,000 candidates. Tunatarajia wote waende form 1 na tunasema wote waende form 1. Kwa hivyo wanapo report form 1 tutapeana kama siku 2-3 hivi, alafu tutaanza msako mkali kwa kila kijiji, kwa kila boma, kwa kila nyumba kutumia national administration, machifu, assistant chiefs mpaka wazee wa mitaa kule mashinani. Tunataka kuhakikishia kwamba kila mtoto aliyefanya mtihani wa darasa la 8 ameenda kidato cha kwanza. Akiulia mu skuru mono baria bakwendi ntibia rito skuru batikiri bakwendi no kuri butibwe guru mono kedra tiu acheri bawe kanya kugura into bibi na gutina goro. Basi tumeona mtindo wa mashule kusisitiza ya kwamba wazazi wanunue uniform, wanunue vifaa mbalimbali vya wanafunzi katika hizo mashule. Nasema ni sawa, lakini tuweke bei za kawaida ambazo ziko in the market. Tusipate hali ambapo wazazi wanashurutishwa kununua vitu shuleni na bei ya hizo vitu inakuwa ni juu kuliko vile ilivyo kwingineko sokoni. Nataka nitoe huo mwito kwa walimu wote. Kama kuna kitu chochote wanafunzi wanunua kutoka shuleni, wacha bei iwe ile tu ya kawaida. La sivyo, wazazi waachwe wanunue vifaa katika mahali ambapo vinapatikana, kwa sababu viko huko nje na wazazi wanaweza kuvipata huko. Thaira bakagito katel ekwenda yento nara maskuru na chiari ba mweno bethro bena mpango jwa kugura into inyana ndeni na area mandukene zetu na harisabu, lakini thaira bakwerwa bagure into na area skuru bamo batena uwezo bou na gyo tukwira thirikari nichwe modalities inge as long as the quality re kwendeka na area skuru kire school uniform na into binge ni kuoneka, otherwise into bira bia necessary na byo bigekirwa kire requirement iria bagwetwa na area skuru onto ba mwento bimo bigwetwa tabi kwendeka as a matter of urgency na achiari baba kirikona nandi ijini tamu njeru mwako jo murejwa kithomo kuningana murege Elias MC wa municipality augite thirikari ya county ya Meru utimba siringi kaejana arigo ntububu bomba kumira sheri mono na thirikari gatonya murejwe nana ndibiri gutegera kwa mpui ureka achiri baba mbasirisha kubatetheria. Last time tukiinga mwaka zozo iro turaeze ne basari. This time especially kire county government takwena ine basari ugategera maybe the CDF yumba kwethro ina ability kweza na bursaries ko achiari bara bategemeaga ku support i bursary za thaizi bationa na ikyo to go breed na end teachers na principals bombe kwigerwa anaba kiao inyanto bakireba ikenda Mary the next Mary thato thirikari rega form we county government itegere as a matter of priority ureba kaeza na bursary egintu kimwe kirea agent na hizi. Wazee waachilie watoto wasome. Itakuwa vibaya sana na tutachukua hatua kali kwa mtu yeyote ambaye anajaribu kumuoza mtoto mdogo anayestahili kuwa shule ama kuishi na yeye kama mke.
Hapo hatutakubaliana kabisa. Tutachukua hatua kali kwa yeyote anayehusika na mambo kama hayo. Amna bubu augire ntereche tigania rira ina wagagia kagitaka kwinokaria na naibete mashukuru patina guokira. Katika zile sehemu tulikuwa na ukosefu wa usalama Tigania East na Tigania West, tunatoa hakikisho kwa shule za sehemu hiyo ya kwamba kuna usalama wa kutosha, kuna maofisa wetu wa kutosha, na tuweze kupiga report haraka kama kuna jambo lolote la kutia tashtiti. Ikiripotera Wero TV Betamudhuri Mrioki. Nacho ntereche mkopo na ingia akaunti-ini ya Meru wa biashara ibautariri ya Kinyamwara kirapa kuthaba ekulukaira kira nende kithirite kinya kikiangaratana kia biashara chio itomi nionto chukura nyingi nende irenderia aritwa into bapatire kwithira bakiura ome na kinya bangi nende kwithira bakio nto boi bwithirite bwebata makithayo yarabethera bakio na kaita kamarura kana machoka chukuru mutugi kare aina chio. Kiumia kikiaritwa barabara kire kirasi kia binana nande bambirite gutonya secondary form 1 igita rĩrĩ rĩetera mwanya mũno kĩrĩ baingi baciari na biashara bakiuga nande kĩrĩ skuru nyingi baingi baritwa barĩta barungi into bionthe barĩgũra skuru na ingi barĩgũrithwa mathandũkũ into biu bingi bakenderwa skuru untu buria bakuga nĩ bũkũbaĩnyiria mũno ta mũciari nĩ untu ũrĩtĩkĩrwa kũrĩha mbeca cionthe kwenda mwana agatonya skuru arĩa aciari bamwe bakuga barĩngĩtĩkĩrwo takagita kau kanyumene mwana ageta kamatite into biawe barĩngĩchwa ntere ya kũgũra into biu na mbeca cietherĩte kũng'ana bagacoka kũbakobithia bora akĩmwanete skuru akathome barugere ndeterie gwikiana baba skuru into biria bionthe mbati kũgũra biandĩki nkagũra skuru na mbeca irĩ na price irĩ igũrũ mũno into biu bira nkuona yana thokone nkubu bikiendwa jamatre siekiano na 1500 skuru twandĩkĩri 2500 nkaigua ndigari mũno nontu ninte na mbeca cia kũgũra into bibi na ndi na core bangi bakwa babaingi mũno bena nduka inya ciena matress iu na ara mpomba gwĩta nkakobanera andu ngaikia mwana skuru ngatigwa nkĩrĩaga lakini na ndi baugĩte lazima tũgũre into biu skuru ethe ija mbendi citi ũrĩ rumaga na 5 weja naja wageria kwarĩri 350 na inya naja no wone mtu gũkobithia ũgeja kũrĩaga bandaye lakini skuru ũrĩ rawete ngiri 17 wete okare no nande muntu ari kamata kithanduku gite gintu ino nto bwa mbere bionthe ugeta gwiterwa skuru ugeta unenkairwa skuru musiari andikirwe risiti nande thera nande unkandikirwe into bimwe nyande biona na njire ngiri nande biambi bomba ngira mibango ekwa na mbangite na kiria biashara taunini ya Nkubu baithukira mono skuru na ndimo bakiuga no kabakothara na ngugi yao na wirigiro bona ja biashara ni jiburi bakiuga utekyo bagukurukia kagite na akarito ba form 1 bagutonya skuru na nkuruki baduga skuru barendi into biumbe nyingi ya ura barengendia etera turajukia roni turagura into bia skuru bya kwendia mathandũkũ into bibinge bya skuru na bionthe tutigi na stock ekario uria gitumi skuru arimo baciethiria biashara ibona ndi bajukirie kanya gakwikairia arito into skuru nontoreta barugekethirwa yandĩki into bionthe bireja no skuru bareja na bakaeja na nyanguo cia ndene skuru thaa ici ntigire into biakwa bionthe stock otigintu kireta na into bionthe birachokere maskuru aritani baraetherie kwenda into bietu skuru na arimu etheri bararemerwo ingugi ibeje biashara barite batu tucoke cukuru tutuikie korenji kweri twarimu twite tukathome tukaritanage nabo bacokende turi ura turingi umenyo utuma muguto jo mwana ome skuru utomba gutuma muguto jazu ura tukwirwa no cukuru ethire ina rogo skuru burana isa sawa tukagura burana ome tugeta gwikirwa rogo skuru itu tukuwa tuinyiretwo muno tigintu no kimwe kireta jani pende tumba keti na tukombe tu nyi kombe biongo imanjiri bagwita kwendia no macoka ja skuru twethera twirigirite mono kuona mbeca nyingi muno cia kuria maroni na cia gutigara inyacio cia kuririra ana beto bisi lakini thai atukurira twinthe utikio tutigiake muhuko kintu gia kurigaria muno birienya na skuru na ndabu price ya ira batu twendagia niyo matress ingi cia skuru cigwetwo cikwendwa 1500 thai ireja no skuru na 3500 itukurira muno turi aciari na ndiro mbale ukiri thirikari ukurukira rwangi rwa kithomo mwarimu kuga ati uniform kana
githanduku kigurwe sawa sawa kana sawa sawa kana mero uniform ali muciari nagure into bia skuru are akenda te kwethwa bena biashara na muntu uri okwendia na arabagira into na ara muciari ainyereka oni nkwendi nkwigwa mpinyerekete na ndi muciari nkwigwa mpinyerekete na nya muciari wengo nkwigwa ainyeretwe muno muno nonto nyiba kweja kwa kwari monkendi nya gintu ukona muntu ka kwenda kugurira mwana okendi nya gintu kiwote kio kuona kenda mwana oreta skuru bwegitene turwerera ndwe nonto keja ja street yeje to yantu ba mari mari ote muntu tetikine thanduku ndaromba tonyere nibo turwerera turi aciari atukurira umatauni yankubo gicigo mbunge ya Southiment nkiripotera nteto cia Weru rekwalitwo ni Mutugi Kare Rĩtiara ntuku 98 kia kithurano kinene kibwithika ngwatano ya Azimio la Umoja One Kenya nithirite nindikira baraba kwenda utwika nini pamutungeria wa Ndiguru Raila Odinga kana baraba kwenda kwithira bakaya munini wa Raila Odinga kia kithurano kigutira iba wiki ya marieto yo mutungeria wa ngwataniro Raila Odinga na uriti nindi baraba kuruira kinyiti mwanya rutero na iba kwenda kwendia sera chionende wethira bakibwithikia onto Raila nethirite akiongela atithira nindi akiringaira muntu kinyori kunendi atwarutere kana tukwithira Azimio ndebe kiri kurwera ite mwanya Mwenderezo jogochwa na kuthujuruka munini Raila Odinga ejwambirie kibarua kiao ntukwenarua keri karobiao bila obisi ya kiama gya TNA mpathukano ya barabara procession na State House Road bonde mogwanji bakinyire na babanga ora bakambire ngoge ciao na bakiambiria bambiria kuthurana. The members unanimously elected me Noah Wekesa as the chairperson of the committee. Mukaririgete Noah Wekesa akiendelea na